el encuentro ya está aquí. Y cuando el encuentro está aquí, Jesús está aquí. Y donde está Jesús, hay avivamiento. Levantemos un sonido de adoración mientras libramos la guerra por nuestras queridas ciudades. Soldados de Cristo, hay que vestirnos con toda la armadura de Dios mientras nos unimos en adoración para estar en la brecha de nuestras amadas ciudades. Ministrando. Y mucho más ungidos servidores de Dios se formarán en Stockton, California. Ven y experimenta un encuentro que te cambiará la vida con el Dios vivo. Reúne a tu familia y amigos y únete con nosotros en el Oak Park, en el 500 Oeste Alpine Avenue, en Stockton, California, 95204. Ven y sé testigo del impresionante poder de nuestro Dios. Serás cambiado y Jesús será glorificado. ¡Aleluya!